Тӳрӗ эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ. Студире Надежда Яковлева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Омбудсменсен йышӗ ӳсет. Халӗ предпринимательсен прависемпе ӗҫлекен уполномоченнӑй пулӗ. Ленин проспектӗнче пурӑнакансене троллейбус пӑралукӗсене ҫуртсенчен кӑкарни килӗшмест. Чӑваш Енри ҫичӗ тӗлӗнтермӗше палӑртнӑ. Паян кӑнтӑрла стрелоксен 324-мӗш дивизийӗн урамӗнче авари пулнӑ. Ҫӗр айӗнчен шыв тапса тухнӑран ҫула хупма тивнӗ. Пӑрӑхри шыв асфальта ҫурса кӑларнӑ. Урам тӑрӑх ҫуркуннехи пек шыв юхма пуҫланӑ. Авари вырӑнӗнче чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин тата водоканал ӗҫченӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсен шучӗпе асфальта ҫӗмӗрме тивет. Ун айӗнче 300 миллиметр диаметрлӑ шыв пӑрӑхӗ. Авари ахӑртнех вӑл кивелсе юрӑхсӑра тухнипе ҫыхӑннӑ. Паянхи пӑтӑрмаха пула ҫывӑхри пилӗк ҫурт сивӗ шывсӑр тӑрса юлнӑ. Водоканал пӗрлешӳ ӗҫченӗсем каҫ енне вӑхӑтлӑх схемӑпа шыв яма шантарчӗҫ. Республикӑра предпринимательсен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑй институтне ҫирӗплетеҫҫӗ. Ҫакӑн пирки Чӑваш Республикинче предприниматель ӗҫне аталантарма условисем тупарса парасси ҫинчен указра каланӑ. Документа паян Михаил Игнатьев алӑ пуснӑ. Указра ҫавӑн пекех Чӑваш Республикин тава тивӗҫлӗ предпринимателӗ хисеплӗ ят пама пуҫлассине палӑртнӑ. Ҫавна май патшалӑх наградисем ҫинчен калакан саккуна улшӑнусем кӗртӗҫ. Министрсен кабинечӗ халӗ инвестици декларацине хатӗрлет. Унта влаҫ органӗсем предпринимательсемпе мӗнле хутшӑнассине палӑртӗҫ. Указ пурнӑҫа кӗнӗ май республика экономикине инвестици хушӑнмалла, ҫӗнӗ производствӑсем тата ӗҫ вырӑнӗсем йӗркеленмелле, халӑхӑн тупӑшӗ ӳсмелле. Паян правительство ҫуртӗнче Михаил Игнатьев ертсе пынипе Министрсен кабинечӗн ларӑвӗ иртрӗ. Унта республикӑн 2013-мӗш ҫулхи, планпа пӑхнӑ 2014 тата 2015-мӗш ҫулсенчи бюджет ҫинчен калакан саккун проектне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Кашни тытӑма мӗн чухлӗ укҫа ямаллине палӑртрӗҫ. Кун йӗрки самай анлӑ пулчӗ. Ашшӗ-амӑшӗсӗр тӑрса юлнӑ ачасене пулӑшас, виҫҫӗмӗш ача ҫуратакансене е усрава илекенсене укҫа парас, Чӑваш Ен Конституцине тата пурӑнмалли чи пӗчӗк виҫе ҫинчен калакан саккунсене улшӑнусем кӗртессине тӳрех ырларӗҫ. Бюджета республикӑри экономика лару-тӑрӑвӗ лайӑх аталаннине тата федераци хыснинчен уйӑрнӑ укҫана иртнӗ ҫул перекетлеме май килнине шута илсе улшӑнусем кӗртме палӑртнӑ. Укҫана вӑл 800 миллиона яхӑн бюджет тытӑмӗнче ӗҫлекен ҫынсен шалӑвне пысӑклатма, ача сачӗсем хута яма, ҫурт-йӗр тума, ял хуҫалӑхне, общество инфратытӑмне аталантарма, сывлӑх сыхлавне, вӗрентӗве пулӑшма ярӗҫ. Бюджетран уйӑрнӑ укҫа хӑш-пӗр ыйтӑва татса пама май памасть текенсем те пулчӗҫ. Калӑпӑр, ача сачӗсем тума уйӑракан пайпа лайӑх, паянхи кунпа килӗшсе тӑракан ҫурт тума ҫук иккен. Михаил Ноздряков бюджет укҫипе тӗллевлӗ усӑ курмаллине, хӑш-пӗр чухне перекетлӗрех пулмаллине каларӗ. Миҫе тенкӗ уйӑрмаллине ятарлӑ органсем пӑхса тухнине, вӗсем ырланӑ хыҫҫӑн ҫеҫ йышӑну тунине палӑртрӗ. Улшӑнусене шута илсен республикӑн кӑҫалхи бюджечӗ ҫапларах: тупӑш 30 миллиард тенкӗ, тӑкак 35 миллиардлӑх, дефицит 4 миллиард тенкӗ ытларах. Пӗтӗмӗшле республика Пуҫлӑхӗ кӑҫалхи бюджетпа кӑмӑллӑ пулнине палӑртрӗ. Кӑҫалхи ҫула уйӑрнӑ укҫа-тенкӗпе тухӑҫлӑ усӑ курмаллине аса илтерчӗ. Ҫавӑн пекех влаҫ органӗсене тӗллевсӗр усӑ куракан ҫӗрсене туртса илме май парасси пирки те калаҫрӗҫ. Тӗллевсӗр усӑ курман ҫӗрсем республикӑра паян Минсельхоз каланӑ тӑрӑх 20 гектартан ытларах. Ҫак ӗнтӗ ҫак ҫӗрӗн хуҫисем, паллах, ответ тытмалла законпа ҫак ҫӗрсене усӑ курманшӑн. Эпир халь каласа тухрӑмӑр, ҫак ҫӗрсене туртса илме те пултарать ҫак хуҫасенчен, енчен те вӗсем тӗрӗс усӑ курмаҫҫӗ пулсан. Вӗсем ҫакӑн пекех тата ҫак ҫӗр хуҫисем ҫине налог, налогне те ӳстерме пулать. Налоги пан вӗсем 0,3% ҫак кадастр хакӗнчен тӳлеҫҫӗ пулсассӑн, енчен те ҫӗрне усӑ курмаҫҫӗ пулсассӑн, ҫак налогӗ ӳсет, пилӗк хут та ӳсме пултарать. Пӗрре целый пиллӗк вуннӑмӗш процент кадастр хакӗнчен. Кунсӑр пуҫне ҫак ҫӗр хуҫисене административ штрафӗ те пама пултараҫҫӗ. Кусем штрафӗсем законра ҫырса хӑварнӑ вӗсене. Енчен те ҫак пилӗк пине ҫитиччен ҫын енчен те вӗсем должностное лицо мар пулсассӑн ҫак хакне тӳлеме пултарать. Должностное лицо пулсассӑн вӑл ултӑ пине ҫитет ҫак штраф хакӗ. Вара организаци пулсассӑн енчен те усӑ курмасть пулсан ҫак ҫӗрпе, ҫӗр пине таран та ӗҫе хӑпарать ҫак штраф хакӗ. Ҫавӑнпа та. Ҫак ҫӗрсене, ял хуҫалӑх ҫӗрӗсене, вӗсене усӑ курас пулать, вӗсем ҫинче ял хуҫалӑх продукцине туса илмелле. Хуҫасӑр ҫӗрсене туртса илесси ятарлӑ йӗркепе пулӗ. Лаптӑксене суд йышӑнӑвӗ хыҫҫӑн аукционра сутӗҫ. Енчен те суту-илӳ пулман тесе йышӑнсан ҫӗр лаптӑкне патшалӑх е муниципалитет харпӑрлӑхне парӗҫ. Пирӗн ҫак ҫӗре вӑхӑтлӑ, вырӑнлӑ, тӗрӗс усӑ курма тесе контроль тӑвакансем федераллӑ орган влаҫӗсем. Ҫак ӗнтӗ вӗсем тӗрӗссипе Росреестр органӗ пирӗн республикӑра, Россельхознадзор. Ҫак икӗ организаци вӗсем ҫӗре тӗрӗс усӑ курасси пирки тӗрӗслеҫҫӗ. Акне ҫыраҫҫӗ, штрафлаҫҫӗ эп каланӑ тӑрӑх ҫак хуҫисене. Вара ҫак хучӗсене веҫех, пӗтӗм докуменчӗсене пирӗн министерство, Министерство имущественной земельные отношения параҫҫӗ. Ҫакӑн хыҫҫӑн вара Минсельхоз пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн, ял хуҫалӑх министерстви пӑхса тухнӑ хыҫҫӑн вӑл хӑйӗн кӑмӑлне, хӑйӗн заключенине парать. Енчен те чӑнах та ҫӗр качестви чакнӑ пулсассӑн, вӑл заключени парать ҫак ҫӗре туртса илмелле тесе. Мӗншӗн тесессӗн малалла та ҫӗр хӑйӗн качествине, хӑйӗн пурлӑхне малалла та чакарма пултарать. Ларӑвӑн кун йӗркинчи тепӗр ыйту паллӑ чӑваш композиторӗ Филипп Лукин ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине паллӑ тӑвасси. Йӗркелӳ комитечӗ ку енӗпе ҫывӑх вӑхӑтра ӗҫлеме тытӑнӗ. Олеся Русакова, Евгений Анисимов, Республика. Ыран Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Патшалӑх Канашне ҫулленех яракан ҫырӑвне вуласа парӗ. Унта вӑл влаҫ органӗсен тата республикӑн аталану ҫул-йӗрне палӑртӗ. Патшалӑх Канашӗн ларӑвне Чӑваш Ен наци телевиденийӗ тата Россия-24 канал тӳрӗ эфирта кӑтартӗ. Ҫавӑн пекех патшалӑх органӗсен сайтӗнче пӑхма, Чӑваш Ен наци радиовӗпе итлеме май пулӗ. Аса илтеретӗп, республика Пуҫлӑхӗ ҫырӑва ыран, февралӗн 14-мӗшӗнче, вунӑ сехетре вуласа парӗ. Ыранах 18 сехет те 30 минутра, февралӗн 17-мӗшӗнче, 15 сехетре ӑна тепӗр хутчен кӑтартӑпӑр. Коммуналлӑ тӑкаксемшӗн тӳлев июль уйӑхӗнче ҫеҫ ӳсмелле. Апла пулин те январь уйӑхӗнчех вӗри шыв хакӗ улшӑннӑ. Хула администрацийӗнче ыйтӑва тепӗр хутчен уҫӑмлатрӗҫ. Раҫҫей Правительстви вӗри шывшӑн тӳлемелли ҫӗнӗ методика шутласа кӑларнӑ. Тӳлев улшӑннине ҫакӑнпа сӑлтавламалла. Халӗ вӗри шывпа ӑшша уҫӑ тата хупӑ тытӑм ҫине уйӑраҫҫӗ. Пысӑк пурӑнмалли ҫуртсенче вӗри шыва ӑшӑтмалли системӑран илеҫҫӗ пулсассӑн, ҫавна калаҫҫӗ ҫакӑ уҫӑ система теҫҫӗ. А тепӗр пурӑнмалли ҫурта тӑватӑ пӑрӑх тӑрӑх шывпа ӑшӑ пырать пулсассӑн, икӗ пӑрӑхӗ тӑрӑх ӑшӑ пырать, тепӗр икӗ пӑрӑхӗ тӑрӑх вӗри шыв пырать пулсассӑн, ун пек системӑна вара, мӗнле калаҫҫӗ, закрытая система теҫҫӗ. Вара паянхи кун ытларах вӗри шыв хакӗ ӳсни открытый системӑна ытларах лекет. Ҫавна май халӗ малтанхи пек вӗри шывшӑн ҫеҫ мар, ӑшӑ паракан компонентшӑн та тӳлеме тивет. Малашне тӗп хуламӑрта пурӑнакансем пӗр кубла метр шывшӑн 93 тенкӗ ытларах тӳлӗҫ. Январь уйӑхӗнче хӑш мӗнле те пулсассӑн управляющи компанисем ҫӗнӗ хакпала укҫана тӳлемеллине шутласа панӑ пулсан, февраль уйӑхӗнче ӑна тепӗр хут тавӑрса параҫҫӗ ытларах тӳленине. Енчен те хваттерте терморегулятор пулсан тӳлеве тепӗр хут шутласа памӗҫ. Коммуналлӑ тӑкаксене сахаллатма мартӑн пӗрремӗшӗччен ҫуртсенче счетчиксем вырнаҫтарма сӗнеҫҫӗ пуҫлӑхсем. Кайран штрафлама пуҫлӗҫ. Начар пурӑнакан ҫемьесен вара коммуналлӑ тӑкаксене саплаштарма ятарлӑ социаллӑ пулӑшу илме май пур. Унпа кӑҫал 27 пин ҫемье усӑ курать. Ӑна валли 400 миллион тенке яхӑн уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Иванов, Александр Петров. Шупашкарти Ленин проспектӗнче вырнаҫнӑ кивӗ ҫуртсем ҫине 1964 ҫултах троллейбус ҫӳремелли линие тыттармашкӑн троссем кӑкарса янӑ пулнӑ. Икӗ ҫул каялла вӗсем унта пурӑнакансене канӑҫсӑрлантарма тытӑннӑ. Ҫыру ҫӑхав ҫырса ывӑннӑ ҫынсем патне республика парламенчӗн вице-спикерӗ Олег Мешков хӑй ҫитсе килме шутларӗ. Ленин проспектӗнчи 52-мӗш ҫуртра пурӑнакансем ҫурт ҫумне ҫирӗплетнӗ пралуксем вӑйлӑ ҫилпе хваттер стенисене силленине туйсах тӑраҫҫӗ. Елена Тихонова акӑ унта ҫурӑлса кайнӑ вырӑнсене те асӑрханӑ. Подъездсенчи маччасене хупланӑ плитасем те куҫма тытӑннӑ иккен. Апла вӑхӑт иртсен ҫурчӗ те йӑтӑнас хӑрушлӑх пур. Троллейбус управленийӗн шучӗпе аптраса ӳкме сӑлтав ҫук. Троссене йӗркене ҫирӗп пӑхӑнса ҫирӗплетнӗ, ҫавӑнпа хӑрамалли ҫук. Ҫынсен нушине чӗре ҫывӑхне илнӗ патшалӑх канашӗн председателӗн ҫумӗ Олег Мешков вара апла шутламасть. Ҫынсен квартирӑсем патне троллейбуснӑй линисенчен проводасемпе ҫыхӑнни питӗ пысӑк, конечно, ыйту. Ҫак троллейбус линисем вӗсене ӗнтӗ ҫак квартирӑсенче пурӑнакан ҫынсене чӑнах та чӑрмантараҫҫӗ. Вот, кӑнтӑрла кӑна мар, ҫӗрлехи вӑхӑтра та троллейбуссем ҫӳренӗ вӑхӑтсенче. Кунта тата тепӗр япала каламалла. Ҫак пирӗн зданисен, квартирсен, пӳртсен конструкцийӗсем, вӗсен эп шутланӑ тӑрӑх ӗнтӗ, ман эп каласшӑн, что ман шухӑшпа нумайӑшӗн килӗшеҫҫӗ пуль тесе калатӑп. Вӗсене шутласа тупман, вӗсем патне троллейбус линисене ҫыхса хума тунӑ тесе. Ҫавӑнпа та тӗрлӗрен инкек сиксе ан тухтӑр тесе паянхи кун ҫак япалана татса памалла. Ҫавӑнпа та хула ҫыннисем хускатнӑ ыйтӑва татса пама депутат ӗҫе вӗҫне ҫитерес шухӑшлӑ. Ку ыйту ҫине тимлӗрех пӑхас тесессӗн ҫамех пирӗн хамӑра лартмалла вот ҫак квартирсенче пурӑнакан ҫынсем вырӑнне. Депутат пулнӑ май ку ыйтуна эпӗ те шантарсах каласшӑн, пӑрахса хӑварасшӑн мар, паянхи пек калаҫнӑ пек кӑна мар, тата малашне те ҫак ыйтупа тимлӗрех ӗҫлесе ҫак ыйтуна татса пама тӑрӑшасшӑн тесе каласшӑн. И ҫак квартирсенче пурӑнакан ҫынсемпе тата малалла тӗл пулса калаҫатпӑр. Троллейбус управленийӗпе те тӗл пулса калаҫасшӑн. Значит, администра хула администрацийӗсемпе те калаҫса ыйтуна тивӗҫлӗ татса пама тӑрӑшатпӑр. Сиксе тухнӑ ҫивӗч ҫак ыйтӑва троллейбус управленийӗ чи малтан ҫын интересӗсене тӗпе хурса татса парасса шанас килет. Игорь Поручиков, Ольга Панова, Андрей Шоклев. Республика. Приватизаци тапхӑрне тепӗр икӗ ҫула тӑсма пултараҫҫӗ. Кун пирки Раҫҫей Президенчӗн Владимир Путинӑн пресс-секретарӗ Дмитрий Песков пӗлтернӗ. Пирӗн ҫӗршывра приватизаци 1992 ҫулта пуҫланнӑ. Халӑх уйӑрса панӑ тапхӑрта документсем пуҫтарса ӗлкӗрейменрен вӑхӑта икӗ хутчен тӑснӑ. Юлашкинчен 2013 ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗччен тесе палӑртнӑччӗ. Ҫак тапхӑрта ҫурт-йӗрӗн 80 процентне приватизациленӗ. Патшалӑх Думине приватизаци тапхӑрне тӑсма пӗрре мар саккун проектне тӑратнӑ. Анчах хальлӗхе ҫар хӗсметӗнче тӑракансене ҫеҫ 2015 ҫулхи мартӑн пӗрремӗшӗччен хваттерсене тӳлевсӗр приватизаци тума ирӗк панӑ. Ыттисем тӗлӗшпе татӑклӑ йышӑну ыран пулӗ. Ыйтӑва Патшалӑх Думи пӑхса тухӗ. Вӑрнар районӗнче лавкка ҫаратнӑ, анчах вӑрӑ-хурахсем пурлӑхпа нумай савӑнайман. Вӗсене часах йӗрлесе тупнӑ. Малалла кун пирки тӗплӗнрех. Ирхи виҫӗ сехетре Вӑрнарти полици уйрӑмне лавкка ҫаратни ҫинчен хыпар ҫитнӗ. Кӑмака хутакан шӑнкӑравланӑ. Вӑл ир-ирех хӑйӗн ӗҫ вырӑнне килнӗ. Йӗрке хуралҫисем вырӑна хӑвӑртах ҫитнӗ. Вӑрсем хыҫалти алӑка ҫӗмӗрсе кӗнӗ иккен. Шырав ӗҫне йытта явӑҫтарнӑ. Вӑл ҫухалса кайман, лавкка алӑкӗнченех хӗр тытнӑ, анатри урама анса хурахсен килӗ умнех илсе ҫитернӗ. Ҫак вӑхӑтра вӑрсем лӑпкӑн ҫывӑрнӑ. Усал ӗҫе 24-ри тата 27 ҫулти каччӑсем тунӑ. Следстви палӑртнӑ тӑрӑх, вӗсене эрех ҫитеймен иккен. Вара вӗсем лавккана тапӑнма шутланӑ. Вӑрланӑ эрехе ӗҫӗнче килӗсене таврӑннӑ. Лавккаран вӗсем апат-ҫимӗҫ, эрех, хаклӑ йышши пирус тата 9000 яхӑн укҫа ҫаратнӑ. Ҫамрӑксем малтан та йӗрке хуралӗн куҫӗ тӗлне пулнӑ. Шапашкӑна ҫӳрекенскерсем килте чухне час-часах эрех ӗҫкелеҫҫӗ иккен. Вӗсем тӗлӗшпе Раҫҫей Федерацийӗн Уголовлӑ кодексӗн 168 статйин иккӗмӗш пайӗпе уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Чӑваш Республикин Культура министерствин сайтӗнче февраль уйӑхӗн пӗрремӗш вунӑ кунӗнче интернет-сасӑлав иртнӗ. Ҫапла майпа Чӑваш Енри чи илемлӗ тата историпе культура енчен пӗлтерӗшлӗ палӑксене суйланӑ. Чӑваш Енри ҫичӗ тӗлӗнтермӗшӗн пӗчӗклетнӗ копийӗсем малашне Мускав облаҫӗнчи Домодедовӑри культура паркӗнче вырӑн тупӗҫ. Сасӑлава пин ытла ҫын хутшӑннӑ. Чӑваш Енри 22 ҫут ҫанталӑк тата истори палӑкӗнчен ҫиччӗшне суйламалла пулнӑ. Улатӑрти Ҫветтуй Троица мӑнастирӗн куполӗ чи нумай сасӑ пухнӑ. Иккӗмӗш вырӑнта СССР летчик-космонавтӑн Андриян Николаевӑн мемориал комплексӗ. Кӳкеҫри Бичурин тата хальхи вӑхӑт музейшӑн сайта кӗнисен 10 проценчӗ сасӑланӑ. Шупашкар заливӗшӗн тата Хӗрлӗ лапамшӑн 6 проценчӗ. Улттӑмӗш вырӑнта Чапаев музейӗ. Ҫиччӗмӗш тӗлӗнтермӗш – Чӑваш наци музейӗ. Чӑваш Енри полици ӗҫченӗсем йӗлтӗр сырчӗҫ. Муркаш спорт базинче Шалти ӗҫсен министерствин чемпионачӗ иртрӗ. Ӑмӑртӑва 100 ытла ҫын пуҫтарӑнчӗ. Чи малтан старта ветерансем тухрӗҫ. 55 ҫулчченхисем хушшинче чи хӑвӑрт чупаканӗ Александр Ефимов пулчӗ. Вӑл патруль пост службин чысне хӳтӗлерӗ. 55 ҫултан аслӑраххисем хушшинче ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗ Владимир Сидоров пулчӗ. Вӑрмарти Николай Михайлов вара ҫитмӗлтен иртнӗ пулин те ҫамрӑкраххисене хыҫа хӑварса финиша виҫҫӗмӗш ҫитрӗ. Хӗрарӑмсем виҫ ҫухрӑма чупрӗҫ. Тупӑшу чӑнласах хӗрӳ пулчӗ. Ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗ Татьяна Шипилова чылай ҫул ӑмӑртӑва хутшӑнман пулин те конвой службин ӗҫченне Наталья Алексеевнӑна 33 ҫеккунта кая хӑварчӗ. Командӑсем хушшинче ведомство тулашӗнчи хурал ӗҫченӗсем ылтӑна тивӗҫрӗҫ. Кӗмӗл ятарлӑ подразделенин, пӑхӑр конвой службин. Районти уйрӑмсем хӑйсен хушшинче тупӑшрӗҫ. Пӗрремӗш вырӑна Етӗрнесем тухрӗҫ. Ҫӗрпӳпе Муркашсем вара вӗсем хыҫҫӑн. Сывлӑха ҫирӗплетмелли майсем пирки тепӗр сюжетра тӗплӗнрех каласа парӑпӑр. Эпӗ вара сирӗнпе сыв пулашатӑп. Чипер юлӑр. Волжанка санаторире халӗ ку е вӑл чире сиплес текенсене ҫеҫ мар, спортпа туслашса сывлӑхне ҫирӗплетекенсене те кӗтеҫҫӗ. Кану кунӗ е отпуск усӑллӑ ҫеҫ мар, хаваслӑ та иртӗ теҫҫӗ кунта. Ҫитменнине ачасем те, аслисем те вӑхӑта хӑйсене килӗшнӗ пек ирттерӗҫ. Уйрӑмах ҫемьепе канма меллӗ. Ҫамрӑксем акӑ ту ҫинчен ярӑнӗҫ. Халиччен тӑвайкки йӗлтӗр сырса курманни те темех мар. Инструктор канатлӑ хӑпарткӑчпа усӑ курма та вӗрентет, ту ҫинчен анмалли майсене те ӑнлантарать. Сӑмах май, мӗнпур хатӗре кунтах параҫҫӗ. Лашасен ташшине ҫулла та, хӗлле те хапӑлласа йышӑнаҫҫӗ. Кун хыҫҫӑн манежра утланса ярӑнма та юрать. Лашасене тав тумашкӑн кӗсьене сухари чикме ан манӑр. Каҫхине е урамра чупса ывӑнсан та кичемленсе ларма тивмӗ. Кашни кунах уйрӑм программа кунта. Бассейн та каҫченех ӗҫлет. Унсӑр пуҫне тренажер залӗ, бильярд пӳлӗмӗ пур. Канакансем йышлӑ. Эппин, икӗ команда йӗркелесе футболла выляма та юрать. Ачасем вара ку вӑхӑтра хаваспах ҫунашкапа ярӑнӗҫ. Конькипе кирек миҫере те ярӑнма вӗренме пулать теҫҫӗ. Тӗрӗслесе пӑхар-и? Пӑр ҫинчи пӗрремӗш утӑмсемшӗн ачасенчен ытла ашшӗ-амӑшӗ савӑнать. Ывӑнсан вара буран ҫине ларар та ҫиле хирӗҫ вӗҫтерер. Волжанка питӗ хитре вырӑнта вырнаҫнӑран ҫак вӑхӑтра ҫут ҫанталӑк илемпе киленме май пур. Моргуновсен ҫемйи пӗр эрнелӗхе килнӗ кунта. Вӑхӑт хаваслӑ иртессе пӗрремӗш куннех туяҫҫӗ вӗсем. Ту ҫинчен те ярӑнӑпӑр, бассейнра та чӑмпӑлтатӑпӑр, тет Любовь Моргунова. Республикӑрах ҫакӑн пек майсем пурришӗн хӗпӗртеҫҫӗ вӗсем. Ҫитменнине хаксем те ҫыртмаҫҫӗ. Сӑмах май, кунта пӗрмай ятарлӑ акцисем иртеҫҫӗ. Халӗ акӑ ҫичӗ кунран ытларах кансан 25% таран перекетлеме май пур. Икӗ кунран ытларах канакансем валли «Фортуна тур» тата «Все включено» программӑсем. Юлашки акципе лашапа, ту ҫинче йӗлтӗрпе, конькипе ярӑнасси, бассейн, тренажер залӗ тӳлевсӗр. Мартӑн пӗрремӗшӗнче вара хаксем ирӗлме пуҫлаҫҫӗ. Ҫуркуннехи акци ку. Хӗлӗн юлашки кунӗсемпе усӑ курма васкӑр. Мӗнпур информацие волжанка.ком сайтра пӗлме пултаратӑр.